Амматааҕы эдэр натуралистар станцияларын көҕүлээһининэн хаһыс да сылын оскуола үөрэнээччилэрэ чыычаахтары аһат диэн аахсыйаҕа кытталлар. Үтүө хамсааһыҥҥа көтөр уйатын оҥорон ыйыыллар, аһатар холбуйалары толороллор. Оҕо аймах үлэтин сиһилии Тамара Сметанина билистэ. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара уонна экология кэтэбилин инспекцията айылҕа харыстабылыгар араас хайысхалаах тэрээһиннэри ыыталлар. Олортон биирдэстэринэн улуус оскуолаларыгар хаһыс да сылын чыычаахтары аһат диэн аахсыйа буолар. Манна оҕолор чыычаах уйаларын, аһатар холбуйаларын оҥорон экокормушкалары бэлэмнииллэр. Кинилэргэ мин оттон өйдөтүү үлэни ыытабын. Ол курдук булан оттон чыычаахтар тугу сиэбэттэрин, хайдах туох ас бэлэмниэхтээхтэрин барытын сүбэлээн-амалаан биэрэбин, кэпсиибин уонна биһиги ити көтөн кэлэр чыычаахтары, кыстыыр чыычаахтары эмиэ өйдөтөммүн ити куруһуокпар кэпсиибин куруук. Аахсыйа Амматааҕы коррекционнай оскуола үөрэнээччилэрэ сылын аайы көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук оҕолор бэйэлэрэ экокормушка оҥорон анал миэстэлэргэ ыйыыллар. Быйыл оҕолор чыычаах уйатын оскуолаларын тэлгэһэтигэр уурдулар. Станция юных натуралистов педагога биһиэхэ «Зеленый патруль» диэн кружоктаах. Ол чэрчитинэн оҕолору дьарыктаан, оҕолору көҕүлээн, маннык кормушка оҥороннор оҕолор бэйэлэрэ. Бастаан пааркаҕа туруорбуттара Амма пааркатыгар. Онно тиийэннэр сотору-сотору астарын кутан биэрэн, кыһыны быһа үөрэх дьыла бүтүөр дылы. Онтон чэ хас да точкаҕа туруордулар. Элбэх эргэ туруордулар кормушка. Онтон бу быйыл бэйэбит олбуорбутугар оскуолабыт олбуоругар туруорарга сананныбыт. Хочу была маннык акция билигин бу цифровой үйэҕэ именно оҕолору маннык айылҕаҕа сыһыаран чыычаахтары харыстыы үөрэтэн маннык кыра эрдэхтэриттэн наһаа наадалаах дьаһаныы. Субу курдук Амма оҕолоро айылҕаны кытта алтыһан, хамсыыр харамайдары, көтөрү-сүүрэри кытта билсэллэр. Итиэннэ кинилэри харыстыырга, көрөргө, харайарга үөрэнэллэр. Тамара Сметанина, Михаил Мишанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.